Amen. Amen. Ŋdi ya mígada akpe na Mawu Fofo. Nous remercions Dieu le Père ce matin. Ame si lɔ̃ wò, ame si lɔ̃m. Dieu, celui qui t'aime et qui m'aime également. Ame si lɔ̃ mí katã. Dieu, celui qui nous aime tous. Eye wògafɔ mí ɖe ame gbagbeawo dome le Et nous a ŋdi ya. encore réveillés sur la terre des vivants ce matin. Bubu na yeƒe ŋkɔ. Honneur à son nom. Eye megawɔ mɔnukpɔkpɔ ya me da akpe na Mawu. Et je saisis l'opportunité afin de remercier Dieu Ɖe yeƒe ametiatia amesiamina enyanyuie kaka la numɔvi Dodzi Paul ƒe agbeta. Pour la vie de son élu, son oint, le serviteur Noumonvi Dodji Paul. Mawu ne yrae ne wòabla ali dzi nɛ asi ami nɛ. Et que Dieu le bénisse, qu'il lui ceigne les reins afin de l'oindre Anae lãmesẽ. Et qu'il lui accorde la bonne santé. Edzro veve ŋdi ke nyi ya be ye ŋutɔ ye la nɔ mía dome akplɔ mí le ŋdi ya be Il subɔsubɔa me a afi. Vivement souhaité et dirigé la prière de ce matin d'ailleurs. Gake ku ɖe edoa be xaxa ɖewo ŋutia mete ŋu kpɔ gome le ŋdi ke nyi o. Mais compte tenu de la préoccupation du ministère toujours, il n'a pas pu prendre part ce matin. Eye wòde gbe asi na mí be míado ŋdi nyuie na mi le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Et il nous recommande de vous transmettre son bonjour au nom du Seigneur Jésus. Be magblɔ kpe ɖe ŋuti na mi be ne Aƒetɔ Yesu Kristo meva oa, le wetrɔ ya gade la, ye ŋutɔ yava kplɔ mí le afi. Amen. Et de vous informer également que si le Seigneur Jésus ne revenait pas ce soir à 18 heures, il viendra nous diriger ici en prière. Eye megada akpe na Mawu ɖe yeƒe amesiamina yiwo le kplɔa ta ƒe agbeta. Et je remercie une fois encore Dieu pour la vie de ces oints qui sont sur l'autel. Mawu be ame vevewo eyiwo le mía dome. Be pastorwo, prophètewo, prophétessewo, évangélistewo, Mawu be amesiaminawo ƒe aƒenɔwo. Meda akpe na Mawu ɖe ame sia ame ƒe agbeta le ŋdi ke nyi ya. Très chers pasteurs, serviteurs de Dieu, prophètes, apôtres et prophétesses, vous tous qui êtes présents, je remercie Dieu pour votre vie. Afi sia afi si ke ne le ye ne le to eto ɖom mía, meda akpe na Mawu ɖe wo agbeta. Et partout où tu es et tu nous reçois, je rends grâce à Dieu pour ta vie. Ŋdi ke nyi ya. Ce matin, Abe ale Mawu be amea gblɔ na mí enuenu be fi ɖewo gbeleke la wowɔna ve ye na ame aɖewo eye etsɔ ŋdi ke nyi ya woatsɔ wo va yi da ɖe woaƒe teƒe mamlɛa. Et l'homme de Dieu à la coutume nous déclare un propos ici que tous les vendredis, certains corps sont retirés de la morgue, ont fait leur veillée funèbre et le samedi matin, c'est l'inhumation qui aura lieu. Eye ŋdi ya enye amenuveve gã aɖe na nye kpakpli wo tso Yehowa Mawu gbɔ be togbɔ be mi le nu me tom, agbawo le mía dzi, dɔlélewo le mía dzi, kuxi vovovowo le mía dzi gakea elé nye kpakpli wo ƒe agbe ɖe te eye wòkplɔ wo be ŋdi ke nyi ya wo afɔ le agbadɔ ya gɔme maka ɖe dzi na wo be esi mekpɔ ku o ye ne kpɔtɔ le agbe la azu dziɖula godoo. Je rends grâce à Dieu pour nous tous, notre vie ici, parce que bien que tu traverses les difficultés liées à ta maladie, à l'infertilité, à la souffrance, pauvreté, chômage et ses consorts, le Seigneur t'a préservé au moins la vie. Tu n'es pas mort. Et tant que tu es vivant, je te rassure que tu as encore de l'espoir. Eya ta ŋdi ke nyi ya. Eh bien, ce matin, Míagase Aƒetɔ be nya eye mía ado gbe ɖa. Nous allons écouter la parole de Dieu et prier après cela. Abe ale mí katã mi nya bena teƒe ya egbedoɖaƒe ye wònyi. Et comme nous tous, nous le savons, ici, c'est un camp de prière. Eye womewɔna naneke na ame le teƒe ya o. Et nous ne faisons quoi que ce soit ici aux gens. Ne eva Ici, ase mawunya loo alo ase nufiafia. Tu vas écouter la parole de Dieu ou suivre l'enseignement. Esia vɔ megbe la míage ɖe gbedodoɖa me. Après le message ou l'enseignement, nous entamons la prière. Eye kple gbedodoɖa Yehowa Mawu wɔnɛ be le ɖaseɖiɖiwo be ɣeyiɣiwo me la ɖaseɖiɖi gãgãwo vana be Amen. Aa yexɔ ye be nukunu yexɔ ye be dɔyɔyɔ yexɔ ye be yayra Amen. Eya ye le dza va me na wo tsã le ŋdi ke nyi ya. Et par la prière jusqu'à la fin, nous recevons des témoignages comme quoi les gens ont reçu leur guérison, leur bénédiction, leur enfant, leur prospérité. Et je déclare que c'est ce qui aura lieu dans ta vie ce matin même. Meɖe kuku míade moto eye míado gbe ɖa. Veuillons nous incliner dans la prière. Yehowa mía Mawu mi da akpe na o. Éternel notre Dieu, nous te remercions. Wò ame yi galɔ̃ mi le ŋdi ke nyi ya. Toi, celui qui nous a encore aimés ce matin. Efɔ mi ɖe ame gbagbewo dome. Et tu nous as réveillés sur la terre des vivants. Eye nèkplɔ mi va wò ŋkume le ŋdi ke nyi ya. Et tu nous as réunis en ta face ce matin. Yehowa esi nèkplɔ mi va. Éternel, pendant que tu nous as rassemblés, Egaɖo enya na wò dukɔwo. Tu as un message pour ton peuple. Vɔ aƒetɔ wò ŋutɔ mate ɖi va ava gblɔ nya Mais la o. Seigneur, toi-même, tu ne peux descendre pour livrer ton message. Eye wòle be nàto ame dzi hafi aƒo nu. Et il faut que tu passes impérieusement par un homme avant de parler. Elabe tso kaka blema kea nenema ye nèwɔnɛ. Car depuis la nuit des temps, c'est ce que tu fais. Eye nègakpɔ mi le ŋdi ke nyi ya. Mi ame yiwo mi mele ɖeke me o la. Et tu as vu, nous, les moindres des personnes. Edzro vevie be miawo dzi nàto agatsɔ nyanyuie la na wò Et tu dukɔwo. As jugé bon nous utiliser afin de transmettre ton message à ton peuple. Aƒetɔ mi tsɔ mía ɖokuiwo na o. Seigneur, nous nous abandonnons à toi. Tutu mi ɖa le ŋdi ke nyi ya. Alors que notre dignité s'enlise ce matin. Eye nàva do mi ŋdi ke nyi ya. Et utilise-nous puissamment ce matin. Va ku mi abe kpẽ ene. Sonne-nous comme une trompette. Ɖe nu nyuiwo ɖe go to mía me ŋdi ke nyi ya. Ressort de nous de bonnes choses ce matin. Be ne nya la do la papa. Pour que lorsque ta parole sortira, Enya la la he tɔtrɔ va ame ɖe be agbe me. Que la parole transforme la vie de quelqu'un. Ne nya la do la. Lorsque la parole sort, Enya la nana ɖo ŋuti ame aɖe ŋdi ke nyi ya. Elle donne la solution à quelqu'un ce matin. Ye ame aɖe yi ke bu mɔkpɔkpɔ le ŋdi ke nyi ya. Quelqu'un qui est dans le désespoir ce matin, O mɔkpɔkpɔ na ɖo eya me asi le ŋdi que ke la nyi ya. Personne puisse reprendre l'espoir et l'espérance. Papa ƒo nu. Père, parle. Eviwo le to Tes dzi. Enfants sont déjà à l'écoute. Amen. Amen. Ame yayra ɖe ne gblɔ amen gã ɖe. Qu'un béni dise fortement Amen. Ne mi ma he ɖe megbe oa. Sans tarder, Míatsɔ míabe ŋɔŋlɔ kɔkɔewo. Prenons nos saintes écritures. Eye míase míabe ŋdi ke ya be Mawu nya le psalmowo 34. Et nous allons lire le texte de ce matin dans Psaume numéro 34. Míaxlẽ kpukpui 40 kple 81. Versets 18 et 19. Psalmowo 34. Kpukpui 40 kple 81. Ame ɖe kuku no kpɔe le yevugbe me woaxlẽ nam gbã. Psaume numéro 34, les versets 18 et 19. Là, il est écrit: Quand les justes crient, l'Éternel entend et il les délivre de toute leur détresse. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Amen. Amen. Psalmowo 34. Kpukpui 40 kple 81. Fi ma míaxlẽ le bena. Wodo ɣli Yehowa see eye wòɖe wo tso woƒe xaxawo katã me. Kpukpui 81 be Yehowa tsɔ ɖe ame siwo ƒe dzi gbã gudugudu la gbɔ eye. Woxɔna na ame siwo ƒe gbɔgbɔ woƒo ƒu anyi. Amen. Amen. Yehowa ase wò ɣlidodowo. L'Éternel entendra tes cris eye wòaɖe wò tso wò xaxawo katã et me. Te délivrera de toutes tes difficultés. Eye nye míaƒe mawunya ƒe tanya ŋdike nyi ya. Et c'est le thème de notre message ce matin. Yehowa ase wò ɣlidodowo. L'Éternel entendra tes cris Aɖe wò tso wò xaxawo katã me. Et te délivrera de toutes tes difficultés. Enu yi mi xlẽ ŋdike nyi ya. La lecture que nous avons faite ce matin, Meka ye le gblɔ nya ya o? Qui est-ce qui est l'auteur? Eye nu ka ye dzɔ hafi wole gblɔ leke ƒe nya ya o? Et quelle était la circonstance dans laquelle la personne a fait cette déclaration? Mía tɔgbui David eye le gblɔ nya ya le afi. Notre patriarche David est l'auteur de la lecture faite. Tsɔ le de dzi ƒo na eɖokui. Et il déclare ses propos afin de s'encourager, de se réconforter. Tsɔ le de dzi ƒo na ame kɔkɔe yiwo katã ƒe dzi ku ɖe Yehowa Mawu Il ŋuti. Déclare ses propos afin de réconforter les saints qui ont leur cœur accroché à l'Éternel. Meka nye David o? David, c'est qui? David la enye Isai ƒe vi. Et David est le fils d'Isaïe, Evia adɔmlɛa. Son Benjamin. Eye Biblia be Isai kple eƒe ƒomea la. Et la Bible dit Isaïe et sa famille. Wonye ƒome ɖe yi ke womeɖi ame alo womedze ame le amewo dome o. Était une famille déconsidérée, Ƒome yi ke ŋuti bubu meli o. Une famille déshonorée, Ƒome yi nɔ anyi le ahedada kple ayaɖuɖu me. Une famille vulnérable et qui vit dans la pauvreté. Vɔ amenuvevetɔe la. Mais par la grâce, wodze si Yehowa Mawu. Cette famille connaît l'Éternel Dieu. Eye tɔxɛ na Davida. Et spécialement David. Wobe eya be Mawu nyanya egaƒo ta na fofoawo La katã Bible tɔ. Dit que sa façon de connaître Dieu était encore au-dessus de ses grands frères. Eye David ya. Et David, Abe vi adɔmlɛ nenea. Étant Benjamin, Eya ƒe dɔdeasi yi wotsɔ nɛ nyi be. La mission qui lui a été assignée, Woakplɔ elãwo ayina gbeme ne woava yi ɖu nu. C'est d'être berger et de conduire les animaux au pâturage. Eye David le yeƒe gbea me nɔnɔmea. Et David, pendant qu'il conduisait les brebis au pâturage, Enu geɖewo dzɔ ɖe edzi. Et a été victime de plusieurs choses. Eto nu geɖewo me. Il a traversé pas mal de difficultés. Eva va na me ya ɖo yiwo be alẽ yiwo wokplɔ yi gbeme la elã wɔadawo wova léna alẽawo dometɔ ɖe ye wòfena gla na wo xɔna alẽa le woaƒe nu me. Il arrive parfois, les brebis que David a conduits au pâturage, les animaux féroces les saisissent afin de les dévorer. Mais David s'avançait contre ces animaux féroces, leur arrache d'abord l'animal de la gueule et déchire finalement la gueule de ces animaux féroces. Eye le egbea me nɔnɔme tsã. Et pendant qu'il était encore dans la brousse, Eto adɔwuame me. Il a traversé les moments de famine. Eye egbea me ye wòle. Il était encore dans la brousse Ye game su na Yehowa be. Quand l'heure de l'Éternel a sonné. Yele ame si akplɔ yeƒe dukɔ dzi. Et l'Éternel disait qu'il était à la recherche de celui qui conduira son peuple. Ye wò be yeatsa me le Isai ƒe dzidzimea Et me. Dieu a décidé de choisir quelqu'un parmi les enfants d'Isaïe. Eye wokplɔ ameawo yi ɖe fi yi wole dza wɔ ekɔnuawo le. Alors tous les enfants de David qui étaient les candidats étaient menés au lieu de la cérémonie. Eye wova yi ɖo kɔnua be teƒea. Arrivé au lieu de la cérémonie, Ame yi woatsɔ abe fia enea mele wo dome o. celui sur qui le choix du roi devrait être porté était absent. Ye wole bia Isai se be eviwo ɖe evɔa. Et on demandait à Esaïe à savoir si tous ses enfants étaient déjà finis. Ebe ekpɔtɔ ɖeka eya me ɖi ame tsã o. Gbeme ye wonɔna ye wokplɔna lẽwo. Et lorsqu'on l'avait interrogé, est-ce là tous ses enfants? Il a répondu, il reste un qui est sobrant dans la brousse et qui n'a aucune valeur. Ye woda ame ɖo ɖa be wone va yi yɔe va. Et c'est là rapidement un messager est envoyé vers David pour qu'on l'appelle. Esi wova yɔe va. Lorsque David a été appelé, Ame yiwo mebu ɖe naneke me oa. Celui-là qui était déclassé, déconsidéré, Ame nye fiagã vɔ ye wòva yi tsi ave mea. Le grand roi qui s'est retrouvé dans la brousse, Egbe ɖi be eya nye fia si ke akplɔ Israel na Yehowa. Alléluia. La recommandation du Seigneur a voulu qu'il soit roi d'Israël. Egbea eva ɖi gbɔ le nɔwò be viwo dome. Aujourd'hui, tu es déconsidéré parmi les enfants de ta mère. Meɖi ame le etɔwò be viwo dome Tu o. n'as aucune valeur parmi les enfants de ton père. Afi yi ne wɔna dɔ lia womebuna wo ɖe naneke me o. Et dans ton service, tu n'as aucune valeur. Vɔ ŋdi ke nyi ya Yehowa be magblɔ na wo be. Mais l'Éternel m'envoie te dire ce matin Ame veve ɖe ye nenye na ye. Que tu es une personne chère à lui. Ame xɔasi ɖe ye nenye na ye. Que tu es une personne précieuse à lui. Nu ka ta ye o? Pourquoi donc? Etsɔ ye be ʋu ƒle wo. Parce qu'il t'a racheté par son sang précieux. Gblɔ amen gã ɖe nam. Amen. Oh, alléluia. Amen. Eye efia David ya. Et le roi David, Eye wosi ami nɛ vɔ megbea. Et après l'avoir oint, Ye wodze nu me toto sesẽwo me toto. Ses difficultés ont commencé. Le ebe amisisia vɔ megbea. Et après l'onction qu'il a reçue, Wosi ami nɛ le eƒe 70 xɔxɔ me. Il a été oint à 17 ans. Vɔ gakea. Mais Eva ɖo ƒe 40 hafi va nɔ anyi ɖe fiazikpuia dzi. C'était à 40 ans qu'il a pu accéder au trône royal. Eye wosi ami nɛ vɔ megbea. Et après l'avoir oint, Eye wowɔ aʋa kple Goliath. Il a combattu premièrement Goliath Ye wowu Goliath he dziɖuɖu va Israel la. Et a tué Goliath tout en remportant la victoire pour Israël. Eye nyɔnuwo dzi ha be David wu 4000 eye Saul la ewu akpewo. Et après la victoire qu'il a remportée sur Goliath, les femmes ont commencé par chanter. David a tué 10 000 et Saül 1000. Eye Saul dzi be yeawu David. Et Saul s'est levé voulant tuer David. Wòtɔ David yome titi. Et depuis ce temps, Saül a commencé par persécuter David. Wòtɔ fuɖeɖe na David. Saül a commencé par importuner David. Eva va me be David va yi mlɔna agado me ke hã. Et vu les persécutions, David était obligé de se réfugier dans des grottes. Vɔ le David be numetoto katã me la. Mais à travers toutes les épreuves de David, Elɔ̃ Yehowa Mawu. Il avait toujours aimé l'Éternel Dieu. Ebe dzi ku ɖe Yehowa Mawu ŋuti. Son cœur était toujours accroché à l'Éternel Dieu. Eye le numetotoa mea, enɔ ɣli dom nɛ ezã kple keli. Et malgré les épreuves qu'il traversait, il adressait ses prières à Dieu matin, midi et soir. Eye eɣli yiwo katã wòdo na Mawu le ebe fukpekpe yebe yometiti vɔ megbe la, Mawu ɖo toe eye eyi Yehowa be game su la, ekɔkɔe tsɔ da ɖe fiazikpuia dzi. Amen. Et tous les cris que David a poussés à l'Éternel et dans ses prières, l'Éternel l'écoutait. Et au moment venu, l'Éternel a permis à ce qu'il ait accès au trône royal. Fi ma ye wole dzi kafukafu ha ya le ye wole gbɔgblɔm be. Et c'est dans ce contexte qu'il a chanté ce cantique de louange disant Ye do ɣli na Yehowa. Qu'il a crié à l'Éternel. Ame kɔkɔewo do ɣli na Yehowa. Les saints ont crié à l'Éternel. Yehowa se. Et l'Éternel a entendu. Ye wòɖe wo le woabe xaxawo katã me. Il les a délivrés de toute leur détresse. Ŋdi ke nyi ya. Ce matin, Ame kae gblɔe na wò be. Qui t'a dit Eɣli yi dom ne lia. Que vu ce que tu traverses, Yehowa mele sem o. l'Éternel ne t'écoute pas dans tes cris? Ne ame aɖe le gblɔ na wò be. Si quelqu'un te dit, Gbɔgbɔ ɖe le gblɔ na wò be. Un esprit te dit Eɣli yi dom ne le. Que tes cris que tu pousses, Egbe yi dom ɖa ne le. La prière que tu adresses à Dieu, Koko yi ƒom ne le na Yehowa Mawu mele sem o la. Que l'Éternel n'écoute même pas tes supplications, Enya le gblɔ na wò ŋdi ke ya be. La parole te dit ce matin, Ele gblɔ nam ŋdi ke ya be. La parole me dit ce matin, O ame dzɔdzɔewo do ɣli na Yehowa. Les justes ont crié à l'Éternel. Eye Yehowa se woabe ɣlidodo. Et l'Éternel a entendu leurs cris. Ele ɣli dom na Yehowa. Tu cries à l'Éternel. Be Yehowa maɖe srɔ̃. Éternel, je veux me marier. Yehowa madzi vi. Éternel, je vais faire d'enfants. Yehowa yra. Éternel, bénis-moi. Yehowa ɖe le nye ketɔ Éternel, be si me. délivre-moi de mes ennemis. Yehowa ɖe le ƒome fiƒode Éternel, me. Délivre-moi de la malédiction familiale. Yehowa se wò ɣlidodo. L'Éternel a entendu tes cris. O aɖe wò le wo katã me. Il te délivrera de ces difficultés. Mebe aɖe wò le wo katã me. Il te délivrera de tes difficultés. Elabe Mawu be nya gblɔ be. Parce que la parole de Dieu dit, Ame kɔkɔewo be gbedodoɖa la. Les prières des justes Eyina ɖe ekplu me le Yehowa Mawu be akɔme. Montent dans la coupe en face de l'Éternel. Si le ɖe fia be. Ce qui montre Ekplu ɖe le Yehowa be akɔme. Que l'Éternel a une coupe dans sa face Yi ke me ye ame dzɔdzɔewo be gbedodoɖa yina. Dans laquelle les prières des justes entrent, Ame kɔkɔewo be gbedodoɖa yina eme. Dans laquelle les prières des saints entrent. Vɔ ne va va me be ekplua me yɔ o la. S'il arrive que la coupe n'est pas remplie, Anɔ gbea dom ɖa vɔa makpɔ tɔtrɔ le afi ya o. Tu vas toujours prier ici-bas sans obtenir le changement. Va se ɖe esime nanɔ gbea dom ɖa kaka wòayɔ kplua agbago ne yɔ kplua agbago la le ŋuti la me le afi ya o ŋɖɔɖɔ ava na o. Amen. Tu dois prier, prier jusqu'au point que la coupe qui est devant l'Éternel soit remplie et débordée. Et lorsque sa coupe sera remplie et débordée par tes prières, tu obtiendras la solution ici-bas. Mikpɔ ale yi ke tonneau nana anyi ye wokuna tsi kɔna ɖe mea. Vous voyez comment on met de l'eau dans un tonneau. Ƒo asikpe ɖeka na Yesu Kristo nam. Acclame le O yra Seigneur. wo le ŋdi ke nyi ya. Vous êtes bénis. Ɖe kuku mi nɔ kpɔ ŋkume na le fi ya. Redressez-vous, ceux-là qui sont allongés. Redressez-vous, redressez-vous. Mi dzɔ mianɔ kpɔ ŋkume nam. Redressez-vous. Mi kpɔ ale yi ke tonneau nana anyia. Vous voyez le tonneau Ye wokuna tsi kɔna ɖe tonneaua mea. Dans lequel on met de l'eau. Ne wole kɔ tsi ɖe tonneaua me ne meɖɔ oa. Lorsqu'on met de l'eau dans un tonneau et qui n'est pas encore rempli, Mekɔna ɖe anyi o. Alors l'eau qu'on met dedans ne verse pas au sol. Va se ɖe esime etsia la yɔe hafi wòagbagba kɔ ɖe anyigba. C'est quand le tonneau sera rempli d'eau que cette eau va déborder et Nenema couler au miabe sol. Nenema miabe gbedodoɖawo le. C'est comme ça sont nos prières. Ne ele gbea dom ɖe ne mekpɔ yɔ kplua le Yehowa be akɔme o la. Voilà, si tu pries et la coupe de l'Éternel n'est pas encore remplie devant lui, Mate ŋu kpɔ ŋuɖoɖo na ɖo ŋuti o. Tu ne pourras pas obtenir la solution à tes problèmes. Ye ava wɔe be ne do gbea ɖa vi ɖe koa agbɔdzɔ. Ce qui fait que parfois quand tu pries un peu et tu n'as pas la solution, Ah, mais il est tu es animé de découragement. Ye le gbea dom ɖa vɔa trɔtrɔ mele va o ɖe. Et tu te plains comme quoi je prie mais je n'ai pas du changement. Ye le gbea dom ɖa vɔa ye mele ɖe srɔ̃ ɖe. Je prie mais malgré cela je suis encore célibataire. Ye le gbea dom ɖa vɔa efɛ be nyakɔe gakpɔtɔ le na anyi. Je prie malgré cela la dette continue toujours. Ye le gbea dom ɖa vɔa ye be projet ya ye mete le réaliser o ɖe. Je prie malgré cela mes projets sont irréalisables. Ŋdi ke nyi ya. Ce matin, Miame yiwo katã be yewo le gbea dom ɖa vɔ. Vous tous Yewo mele kpɔ ɖo ŋuti o ye mi gbɔdzɔ la agbe ne ɖo miabe mɔkpɔkpɔwo ŋuti le ŋdi ke nyi ya. Amen. Vous tous qui disiez que vous priez, mais jusque-là, vous n'avez pas encore le changement. La réponse à vos prières, je prie que la vie t'intègre de nouveau ce matin. Miabe xɔsewo ne gbɔ agbe le ŋdi ke nyi ya. Que votre foi soit ravivée ce matin. Elabe Mawu be amea le nya ɖe gblɔm be. Car l'homme de Dieu dit quelque chose. Ena ɖe le Yehowa Mawu be dzime. L'Éternel Dieu a quelque chose dans son cœur Ye wòdi be yeawɔ na ame kɔkɔewo. Qu'il veut accomplir au saint, Yeawɔ na evia veve ɖe. Qu'il veut accomplir à un enfant précieux à lui. Vɔ Yehowa Mawu meɖe gblɔ nɛ o. L'Éternel Dieu ne lui a pas dévoilé cela. Elabena Yehowa ɖe gblɔ na wò la. Parce que si l'Éternel te le dévoile, Futɔ ya ɖo ŋusẽ be wòagblẽ dome be wòagava eme na o. L'ennemi par sa puissance détruira ce projet qui ne s'accomplira plus dans ta vie. Vɔ ne axɔ Mawu dzi se le ŋdi kanyi ya. Mais si tu peux croire en ton Dieu ce matin, Mɔkpɔkpɔ aɖo nu wò le ŋdi kanyi ya. L'espérance va t'intégrer ce matin. Eye akukutre le gbedodoɖa me ŋdi kanyi ya. Et tu vas persévérer dans la prière ce matin. Akukutre le nutsitsidɔ me le ŋdi kanyi ya. Tu vas persévérer par le jeûne ce matin. Eye ado ɣli na Mawu fifi laa la. Tu vas crier à l'Éternel Dieu maintenant même. O ase wò ɣlidodo. Il entendra tes cris. Aɖo to wò ɣlidodo. Il écoutera tes cris. Eye maɖo to ɖeɖe ko. Non seulement il écoutera, Wobe ela ɖe wò le wò xaxawo katã mais la Bible me. Précise encore qu'il te délivrera de toutes tes détresses. Xaxa kawoe le dziwò? Quelles sont les difficultés dans lesquelles tu te trouves? Xaxa kawo me tom ye nèle o? Quelles sont les difficultés que tu traverses? Agba kawoe le dziwò? Quels sont les fardeaux qui sont sur toi? Kpɔtɔ nanɔ gbedodoɖa dzi. Continue la prière. Kpɔtɔ nanɔ gbedodoɖa dzi. Continue la prière. Kaka nava nya. Le temps de se rendre compte, Xaxa wa emli dzo. Tes difficultés seront ôtées. Dɔléle wa dzo. Ta maladie sera ôtée. Adzi wò futɔ magakpe Tu o. chercheras tes ennemis en vain. Afi ne déposé wo mawo lia. Le service où tu as soumis tes dépôts, bien tes Yɔyɔ va dossiers, ɖo kpata be va na va wɔ dɔ. On va t'appeler brusquement pour que tu viennes travailler. Ame yiwo le nuwo tsom le aƒetɔwo gbɔa. Tous ceux-là qui t'accusent auprès de ton patron, Woanɔ fi ma vɔ aƒetɔ wa ela do wo ɖe dzi. Amen. En leur présence, ton patron t'accordera la promotion. Le Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus, Ŋdi ke nyi ya. Ce matin, Mi le dza do gbe. Nous allons prier. Kpukpui 81 be. Le 11e verset dit, 80. Autant pour moi, le 19e verset, Yehowa sɔ ɖe ame siwo ƒe dzi gbã gudugudu la gbɔ. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé. Oh, alléluia. Amen. Eyi ne le nua me toma. Pendant que tu traverses les épreuves, Ebe Yehowa mele ɖo to yi o. tu penses que l'Éternel ne t'écoute pas. Yehowa me mele kpɔ yi o. L'Éternel ne te voit pas. Yehowa le didiƒe le ye gbɔ. L'Éternel, selon toi, est très loin de toi. Yehowa Mawu meɖana dze o. L'Éternel ne ment pas. Nyateƒetɔ ye. Il est véridique. Nyateƒe be Mawu ye wònye. Il est un Dieu de vérité. Ta ebe nya le gbɔgblɔm be. Sa parole dit, Yehowa sɔ ɖe ame siwo be dzi gbã gudugudu la gbɔ. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé. Enɔ nye Yehowa sɔ ɖe gbɔ sia. Ma maman, l'Éternel est près de toi. Dada nye Yehowa le gbɔ sia. Ma soeur, l'Éternel est proche de toi. Le wò numetotoa me. Dans tes épreuves, Le fukpekpe wa me. Dans ta souffrance. Susu nyui ɖe yi ke le asiwò ne le ɖeɖem ye ne ti be ya aɖe ɖe goa. Alors cette idée que tu as et tu voudrais bien la révéler, Yehowa sɔ ɖe gbɔ le eme sia. l'Éternel est proche de toi. Eye wòyi edzi be Et la ame suite siwo dit. be dzi gbã gudugudu la Yehowa le wo gbɔ. Et l'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé. Numetotoa na be edziwò gbã. À cause des épreuves, tu as le cœur brisé. Nudzɔdzɔwo na be edziwò xɔ abi. À cause des situations, ton cœur est brisé. Vɔ Yehowa sɔ ɖe gbɔ ŋdi ke be yeabla bi yiwo katã le dziwòa dzia yeabla wo na wò ŋdi ke nyi. L'Éternel est près de toi afin de te panser les plaies intérieures. Eya ta. Xɔ nya yawo katã de me le ŋdike nyi ya. Pour cela, reçois ces paroles ce matin Naka ɖe Mawu dzi be meɖana dzi o. Et crois en Dieu qu'il ne ment pas. Naka ɖe dzi be meblena me o. Et crois en lui qui ne trompe pas. Ye be ŋugbe yiwo katã wòdo la. Et toutes ces promesses qu'il a faites, To wò gbedodoɖa me woave me na. À travers tes prières, les promesses de Dieu s'accompliront. To wò dzɔdzɔenyenye me ave me na. À travers ta justice, ces promesses s'accompliront. Kple wò Mawu vɔvɔ la ado ŋuti la le agbewo me. À travers ta piété, ces promesses porteront chair dans ta vie. Ɖewohĩ wò ya. Peut-être toi, Nu vɔ̃ ye na be egba ƒu anyi. C'est à cause du péché que tu es à terre. Ɖewohĩ ele nu vɔ̃ ɖe wɔm. Peut-être tu prends plaisir d'un péché. Ye nu vɔ̃a egba wò ale gbegbe be megate ŋu ɖo dzideƒo be yeate ɖe Mawu ŋuti ayɔe le gbedodoɖa me o. Et ce péché t'a tellement affecté négativement à telle enseigne que tu n'as plus l'audace de t'approcher de Dieu dans la prière. Elabe ga ɖewo me wa enu vɔ̃ ɖewo li ne ewɔe la enu la va nɔ kpe wò ŋutɔ magate ŋu ayi Mawu be ŋkume. Parce qu'il arrive parfois quand tu commets certains péchés, toi-même tu seras couvert de honte et tu ne pourras même plus te présenter devant Dieu. Ye ne edze agbagba eva yi Mawu be ŋkume tsã wò ŋutɔ aganɔ se zi ɖeka be egbe yiwo ye le do ɖa na Mawu la Mawu mele se o. Et si toi-même tu te forces de te présenter devant Dieu intérieurement, tu serais en train de te culpabiliser. Et l'Esprit te dira que toutes tes prières que tu adresses, Dieu ne t'écoute pas. Ŋdi ya ɖe mɔ magblɔ na wò be. Mais ce matin, permets que je te dise. Evi fofo ƒe dzi ye le Yehowa Mawu si. Amen. L'Éternel dispose un cœur d'un père moral. Ale yi mía dzilawo le ŋutilã me ne míabe viwo wɔ nu ye ko mi ma anya bi dzi kaka asɔ kpatsa abe yeasɔ abɔ na ɖevia alo yeasɔ afɔ na ɖevia ye mi mete ŋu wɔnɛ oa míawo yi nye ame vɔ̃ɖiwo ye mi mete ŋu wɔnɛ ɖo ne teƒe na míabe viwo nenema le woabe vodadawo ta zi geɖe ale wu be Mawu si ke nye dɔmenyotɔ Mawu si ke nye lɔlɔ̃ ƒe Mawu Mawu si ke nye nublanuikpɔla ƒe Mawu si ke ƒo ta na vi fofo nyuietɔwo kekeakea o ne etrɔ ɖe edzi le ŋdikenyi ya atsɔ wò vodadawo katã ake o. Si nous, les hommes ici-bas, méchants que nous sommes, quand nos enfants se comportent mal, nous ne prenons jamais de machette, de l'épée, afin de leur amputer les pieds ou les bras. L'Éternel Dieu céleste qui est bienveillant, qui est un Dieu de bonté, qui est un Dieu de miséricorde, quels que soient tes péchés, si tu arrives à te repentir et tu t'approches à Dieu ce matin, je te rassure qu'il te pardonnera tous tes péchés et il te recevra à bras ouverts. Gblɔ be amen. Amen. Elabena ebe yetsɔ ɖe ame siwo ƒe dzi gbã gudugudu kple ame siwo ƒe gbɔgbɔ woƒo ƒu anyi la yetsɔ ɖe wo ameawo gbɔ be yeaxɔ na wo yealé wo tsitre yeagbɔ agbe wo yeaɖu dzi na wo yeawɔ aʋa na wo ne va me na mi le ŋdikenyi ya. Parce qu'il déclare dans sa parole qu'il est près de ceux qui ont le cœur brisé, afin de combattre en leur faveur, afin de leur donner la victoire, afin de leur donner la guérison, afin de leur donner des enfants, afin de leur accorder la promotion, l'emploi, l'évolution et le bonheur. Ainsi soit-il dans ta vie. Gblɔ nam be amen. Amen. Amewo do ɣli na Yehowa Mawu le blema. Les gens ont crié à l'Éternel Dieu jadis. Wose woabe ɣlidodo. Il a entendu leurs cris. Abe mía mama Hana ene. Par exemple, notre patriarche Anne. Hana eɖe srɔ̃ medzi vi o. Anne s'est mariée et souffrait de l'infertilité. Ye wòle fu kpem le vi ma dzi me. To eva susi Penina dzi. Et sa coépouse Pénina lui cherchait querelle à cause de l'enfant qu'elle a. Eduna vi madzia nɛ ale gbegbe. Et Pénina ne faisait qu'injurier la stérilité de Gblɔna Anne. Edzi gbanyawo ne ya mea. Et Pénina ne faisait que tenir des propos blessants à l'endroit de Anne. Vɔ Biblia megblɔ na mi be Hana kpaŋkɔe gbe ɖeka ye wòɖo eŋuti nɛ ye wo kpakpli ya wowɔe nyuie ɖe o. La Bible ne nous a jamais informé que Anne a rétorqué, répliquant à Pénina, et les deux se sont engueulés. La Bible ne l'a jamais dit. Wobe le emawo katã mea La Bible dit à travers toutes les provocations de Pénina, ewɔ tiatia kplikpa tso ebe dzime. Anne a décidément de son cœur Ye wòyi ɖe Yehowa Mawu ƒe aƒe me. Se rendre dans la maison de l'Éternel. Wòdo gbe ɖa na Yehowa Mawu. Elle a prié à l'Éternel Dieu. Do na Yehowa Mawu be Elle a dit à l'Éternel Dieu, ŋukpe si ke le dzinye. La honte qui est sur moi. Yehowa ne ete ŋu ɖem le eme la. Éternel, si tu me délivres là-dedans Ye nena vi ye me dzia. Et tu m'accordes un enfant, Makɔkɔe va da ɖe wò aƒe me. Cet enfant sera laissé dans ta maison Wòazu wò Yehowa be kplu. Et deviendra finalement ta coupe. Eye Yehowa Mawu se Hana be ɣlidodo. Et l'Éternel Dieu a entendu les cris de Anne. Ye wòto Mawu be ame Eli dzi wògblɔ nɛ be. Et à travers le serviteur de Dieu Élie, le Seigneur lui a dit, Nu si nèbia la. Ce que tu as demandé, O eva eme na wò. C'est accompli pour toi. Yi le ŋutifafa me. Vas-y en paix. Eƒe si la trɔ va ne gbɔna. L'année prochaine, quand tu reviendras encore ici, Akɔkɔ vi ŋutsuvi ɖe alɔtome tu ava. Viendras ici avec un fils. Eva eme na Hana pɛpɛpɛpɛpɛ. Cela a lieu exactement dans la vie de Anne. Nenema ke nye hã menɔ te ɖe Mawu be amea be ami sisi me. Et de même, moi, je me tiens dans l'onction du Mele nya serviteur gblɔm de ɖi Dieu. Ɖe ŋuti wò le ŋdi ke nyi ya be. Et je prophétise sur ta vie ce matin. Eli na dɔ na Mawu le gbedodoɖa me le ŋdi ke nyi ya. Les cris que tu pousseras à Dieu dans tes prières ce matin. Yehowa ase wò ɣlidodo. L'Éternel entendra tes cris. Yehowa aɖo to wò ɣlidodo. L'Éternel écoutera tes cris. Nu si nèbia pɛpɛpɛpɛpɛpɛa. Et ce que tu lui demanderas avec précision, Ana o. c'est ce qu'il t'accordera. Atsɔe na o. Il te le donnera. Awɔ edzi na o. Il te l'accomplira. O ne ɖi mia ŋuti nam le ŋdi ke nyi ya. Ainsi soit-il dans votre vie ce matin. Bɔbɔ na anyi blewu. Assois-toi doucement. Yehowa be dukɔ Israel. Peuple de l'Éternel Israël, Wobe woɖe wo aboyo. La Bible déclare qu'ils étaient déportés Kplɔ wo yi ɖe Babilonia ƒe anyigba dzi. À Babylone. Eye le fi ma. Et à Babylone, Wobe wova tsitre ɖe woa ŋuti. Et les gens se sont levés contre eux. Va yi wo ɖe Babilonia ƒe anyigba dzia. Et puisqu'ils étaient sur le territoire de Babylone, Mawu wɔ amenuveve na evia Ester ye wozu fiasrɔ̃ le fi ma. Et Dieu a fait grâce à sa fille Esther, qui était devenue reine, l'épouse du roi. Wobe gbe ɖeka. La Bible dit un jour, Efia be gɔmenɔtɔ ɖe yi ke woyɔna be Hamana. Alors un notable du roi appelé Aman, Eva tsitre ɖe Yudaviwo ŋuti ko. Aman, dans sa méchanceté, s'est levé contre les Juifs sans motivation. Womewɔ vodada ɖeke ɖe eŋuti o. Etsitre ɖe woa ŋuti ko dzodzro. Et il s'est levé contre les Juifs sans raison. Ye wowɔ ɖoɖo. Et il a fait un plan, Bena edukɔ yi nye Yuda dukɔa. Disant que le peuple juif Woatsrɔ̃ kekekeŋ ɖa le anyigba ya dzi. Soit totalement exterminé de la terre. Ye woyi ɖe fia gbɔ. Et il s'est rendu vers le roi. Va yi gblɔ nyawo na fia. Et il a dit des choses au roi Be fia ne ŋlɔ nu wòa wòade asi agbalẽ te. Afin que le roi rédige une note et qu'il pose et son cachet là-dessus. Eye wowɔe pɛpɛpɛ abe ale yi ke wogblɔ nene. Et la note a été rédigée comme Aman l'a demandé. Vɔ Yehowa Mawu Mais l'Éternel Dieu, si lɔ̃ viawo. Celui qui aime ses enfants, Eye wòli kple wo le afi sia afi le woabe et qui numetotowo est mea. avec eux partout, même dans leurs épreuves. Wobe enya va ɖo fiasrɔ̃ Ester gbɔ. La Bible déclare que l'épouse du roi, qu'est Esther, est au parfum de cette triste nouvelle. Wowɔ yɔyɔ na Yuda dukɔa katã. Et Esther, la reine, a convoqué tout le peuple juif be ame sia ame netsi nu dɔn. Et a convoqué un jeûne et prière Ŋkeke 3 enu maɖumaɖu no manumanu. De 3 jours sans manger ni boire. Tso amegbetɔwo dzi kaka va kɔ ɖe wa be elãwo À dzi. Partir des hommes jusqu'au troupeau. Ye le ŋkeke etɔ̃lia gbea. Et au troisième jour, Yehowa se wa be ɣlidodo. Amen. L'Éternel a entendu leur cri. Yehowa ɖo to wa be kɔkɔƒoƒo. L'Éternel a écouté leur supplication. Eku be xaxa yi ke ɖe to ɖe woa. Alors, la mort qui les avait environnés, Yehowa trɔe wozu agbe na wo. l'Éternel l'avait transformé en vie. Eku ne zu agbe na wo le ŋdi ke nyi ya. Amen. Je déclare que ta mort te soit transformée en vie ce matin. Sebla ɖe sia ɖe ke wowɔ ɖe ŋuti wa edome ne gblẽ le ŋdi ke nyi ya. Que tous les complots qui sont formés contre toi soient anéantis ce matin. Edo yi woɖe na woa ame yi ɖe doa na woa ye ŋutɔ ne ge dze me le ŋdi ke nyi ya. Amen. La fosse qu'on t'a creusée, que ceux-là qui t'ont creusé cette fosse, eux-mêmes tombent dans leur fosse. Alléluia. Amen. Ye Biblia be. La Bible dit, Eyi Mawu trɔ ku wozu agbe na Israelviwo wa. Quand Dieu a transformé la mort des enfants d'Israël en leur vie, Ame yi ɖo kua ɖe wa ŋuti si nye Haman la. Celui-là qui avait planifié leur mort, Eh. est Aman, Esi kua dzo le Israelviwo be asaɖa mea. Lorsque la mort a quitté le camp des enfants d'Israël, O etrɔ yi dze be wobe futɔwo be asaɖa me. Amen. Cette mort est retombée dans le camp de l'ennemi. Tso Haman dzi yi srɔ̃a dzi kɔ ɖe viawo dzi la. À partir de Aman, son épouse et ses enfants, Ekua trɔ zu wa ŋutɔ wa be domenyinu. Amen. Cette mort qui était destinée aux enfants d'Israël était devenue plus tard l'héritage de Aman et toute sa maisonnée. Eku yi wò futɔwo ɖo ɖe ŋuti wa Yehowa ne trɔe to gbedodo ɖe ame ŋdi ke ya wòatrɔ zu wa ŋutɔ wa be domenyinu. Amen. La mort que tes ennemis ont planifiée sur toi ce matin, que l'Éternel, à travers tes prières, retourne cette mort sur eux-mêmes comme héritage. Wò Mawu yi subɔm nèle la. Le Dieu que tu sers, Wò Mawu yi dzi ne xɔse la. Le Dieu en qui tu as cru, O ne kɔ wò ɖe dzi na ŋdi ke nyi que ya. Ce Dieu t'élève ce matin. Ne de bubu nu wò na ŋdi ke nyi ya. Que ce Dieu t'honore ce Ne matin. yra wò na ŋdi ke nyi ya. Que ce Dieu te bénisse ce Ne matin. wɔ aʋa na wò na ŋdi Que ke ce nyi ya. Dieu combatte en ta faveur Le ce wò matin. ɣlidodo me le ŋdi ke ya. À travers tes cris ce matin, Aƒle anyigba. Tu achèteras ton Le wò terrain. ɣlidodo me ŋdi ke ya. À travers tes cris cette Atu matinée, aƒe. Tu bâtiras ta maison. Le wò ɣlidodo me ŋdi ke ya. À travers tes cris de prière, Aɖe tu srɔ̃. Te marieras. Adzi vi. Tu enfanteras. Eme anyɔ na gbɔwɔ dzidzimea. Ta descendance prospérera. Le Yesu be ŋkɔme. Au nom de Jésus. Ta ŋdi ke nyi ya. Ce matin, Ne mi ge ɖe gbedodoɖa mea. Quand nous allons en commencer la Yehowa ne prière, se wò ɣlidodo. Que l'Éternel entende tes cris Wòaɖe wò le wò xaxawo katã me. Et qu'il te délivre de toutes tes détresses. Miame yiwo numetoto agba miabe gbɔgbɔ ƒu anyi. Alors, tous- Na miabe dziwo gba gudugudu la. Yehowa ne ɖɔ miabe dzigbagbawo ɖo. Wòalé mi tsitre le ŋdi ke nyi ya. Tout cela dont, à cause des épreuves, ton cœur est complètement et totalement brisé, je prie que l'Éternel restaure ton cœur ce matin. Ta ŋdi ke ya mi dza ge ɖe gbedodoɖa me. Nous allons prier ce matin. Nu yi me nèle hafi va, wò ŋutɔ enye. Et tu es le seul qui maîtrise la situation dans laquelle tu étais avant de venir. Nu yi ta ne va ɖoa ele nyanya me na wò. Le sujet pour lequel tu es dans ce camp de prière, tu es le seul à le savoir. Le gbedodoɖa mea do ɣli na Mawu na gblɔe nɛ. À travers la prière, crie à Dieu et dis-lui tes problèmes. Kpe wò xɔse le ŋdi ke nyi ya. Et avec ta foi ce matin, Kaka miasɔ micro da ɖe ya ɖe amen la. Le temps de déposer le micro et de dire le dernier Amen. Xaxawo katã woaɖe ɖa. Toutes tes détresses seront Wò ôtées. dzimedzidziwo katã va eme na wò. Et les désirs de ton cœur seront accomplis. Eye nayi le ŋutifafa me. Et tu retourneras chez toi en paix. Mawu ne yra eƒe dukɔ. Que Dieu bénisse son Meɖe kuku peuple. Nudzikpɔlawo aɖe agbawo tso na mi. Ye mi katã míanɔ tsitre nu. Veuillons nous lever tous. Gblɔ be Aƒetɔ Yesu. Déclare, Seigneur Jésus, Medze si wò be nyateƒetɔ ye nènye. Je te connais comme Dieu de vérité. Ewe gblɔ le wo nyame ŋdi nyi ya be. C'est toi qui as dit dans ta parole ce matin Ame dzɔdzɔewo do ɣli na Yehowa. Que les justes ont crié à l'Éternel Ye wòse. Et l'Éternel les a entendus. Eya ta ŋdi nyi ya. Pour cela, ce matin, To Yesu Kristo be ʋua mea. À travers le sang de Jésus-Christ, O mezu ame dzɔdzɔe. Je suis devenu juste. Ta fifi laa ya. Pour cela, maintenant même, Se nye ɣlidodo. Écoute mes cris. Se nye ɣlidodo. Écoute mes cris. Se nye gbedodoɖa. Écoute ma prière. Evɔ ge ɖe gbedodoɖa me. Eh bien, commence la Do prière. gbe ɖa ne fifi dze. Prie à Dieu maintenant. Ƒo kɔkɔ ne fifi dze. Supplie-le maintenant même. Do ɣli na yamea fifi dze. Crie à l'Éternel dans ta prière. Agba ke ye le dzi o. Quel fardeau portes-tu? Xaxa ka me ye ne le o. Quelle difficulté traînes-tu? Ƒe nenie ye ne tsɔ le me o. Il y a combien d'années que tu traînes la difficulté? O ŋdi ke nyi ya. Ce matin, Ewɔe na blematɔwo. Il l'a fait aux prédécesseurs. Ewɔe na tɔgbe David. Il l'a fait au patriarche Eyi David. wole xaxa me. Pendant sa difficulté, Eyi wole fukpekpe me. Pendant sa souffrance, Eyi wole tsiɔyɔ mea. Pendant ses persécutions. Edo dzi ɖe Yehowa Mawu ya ŋu. Il a gardé confiance en l'Éternel Dieu. Ye wòdo ɣli nɛ. Il lui a poussé ses cris. Yehowa se ebe ɣlidodo. L'Éternel a entendu ses cris. Yehowa se ebe ɣlidodo. L'Éternel a entendu ses cris. Ne se wò ɣlidodo fifi la. Qu'il entende tes cris Ne se maintenant. tɔwò tsɔ fifi la. Qu'il entende tes cris Ne maintenant. se fifi la. Qu'il l'entende Do maintenant. ɣli nɛ kple xɔse. Crie à l'Éternel par la Do foi. ɣli nɛ kple xɔse. Crie à l'Éternel par la foi. Nu yi gblɔm ne le nɛa. Ce que tu lui dis Ɖo kakaɖedzi ɖe nya la dzi. Est l'assurance sur ta Ka ɖe nya la déclaration. dzi bena. Crois en la parole. Yehowa le wɔ ge na Que ye. l'Éternel te le fera. Yehowa le wɔ ge na Que ye. l'Éternel te l'accomplira. Ele se ebe gbedodoɖa. Il entend ta prière. Eye ɖo to ebe gbedodoɖa. Il écoute ta prière. Dogbera, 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 Prie dogbera. maintenant, même, prie maintenant, même. Obarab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 a. Obabarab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 a. Sharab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 a. Makamborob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 bo. Suriandala mama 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 mama. Awo Yehowa. Oh Éternel, Wo dukɔ le yɔ. Ton peuple t'invoque. Wo le ɣli dom na o. Il crie à toi Le woƒe xaxawo me. Dans leurs difficultés, Woabe numetotowo me. Dans leurs épreuves, Le woabe vevesesewo me. Dans leur amertume, Le woabe aɖatsiwo me. Dans leurs larmes. Yehowa ye. Éternel, Ɖo to. Écoute-les, Ɖo to. Écoute-les, Ɖo to. Écoute-les. Ne ɖo to la. Si tu les écoutes, Ana ŋuɖoɖo. Donne-leur la solution, Ana ɖoŋutiwo. Donne-leur la réponse, Ahe tɔtrɔ va. Accorde-leur le changement, Ahe dziɖuɖu va. Accorde-leur la victoire. Aʋu agbo le ŋgɔ na Tu wo. leur ouvriras des portes, Ayɔ dɔwo. tu les guériras. Konɔwo azu vidzila. Les infertiles deviendront mères d'enfants. Trenɔwo azu srɔ̃ɖela. Les célibataires deviendront des mariés. Ahedalawo azu yayratɔ. Les pauvres seront bénis. Fifi dze. Maintenant, Fifi dze. Maintenant, Fifi dze. Maintenant. Yehowa wɛ. Éternel, fais-le. Yehowa wɛ. Éternel, fais-le. Meɖe kuku mi do gbe ɖa. Je vous en prie, priez. Enɔnyɔ mi do gbe ɖa. Mes mamans, priez. Etɔnyɔ mi do gbe ɖa. Mes papas, priez. Nɔ be woado ɣlia. Si on demande de crier, Menye blewu be nya ye o. ce n'est pas de prier en murmurant. Ado ɣli sesĩe ɖe. Tu vas crier fortement. Aɖe wò ŋusẽ to. Tu vas déployer ta Asɔ force ŋusẽ asɔ do ɣli. Et prier avec. Asɔ ŋusẽ asɔ do aƒe. Déployer tes forces Eya dans ta la cri. fifi la yia. Pour cela Ke maintenant, wo nu na do gbe ɖa. Ouvre ta bouche et prie. Ke wo nu na do gbe ɖa. Ouvre ta bouche et prie. Do gbe ɖa kple kutre kuku. Prie avec persévérance. Do gbe ɖa kple veviedodo. Prie avec Do sérieux. gbe ɖa kple xɔse. Prie dans la foi. Gbedodo ɖa. La prière. Gbedodo ɖa. La prière. Gbedodo ɖa. La prière. Yesu Kristo ŋutɔa. Jésus-Christ même. Le Getsemane be bɔa mea. Sur le mont de Gethsemane. Wobe do gbe ɖa kakakaka. La Bible dit qu'il a prié. Afisia yi ke tɔ le ŋutia. Et ses sueurs. Ade yi ke tɔ le ŋutia. Ses sueurs. Ele mli abe ʋukɔ nene. Sont transformés en grumeaux de sang. Si le ɖe fia be. Ce qui révèle. Menye nu vi ɖe dzɔ le gbedodo ɖa Que ce me o. n'était pas facile, la prière qu'il avait faite. Enɔ mi do gbe ɖa. Mais maman priait. Etɔ mi do gbe ɖa. Mais papa priait. Ŋusẽ ɖe sia ɖe. Toutes les puissances Il a nɔ sia ame aɖe dzi le fi. qui seront là à oppresser quelqu'un, Be mate ʋli ado gbe ɖa wa. l'empêchant de prier, Ezo ɖe yi ŋusẽ ma dzi. que le feu les consume, Ezo ɖe yi ŋusẽ ma dzi. que le feu les consume, Ezo ɖe yi gbɔgbɔ ma que dzi. le feu consume ses esprits, Wo ne gba fifi dze. qu'ils soient brisés maintenant, Wo ne kaka fifi dze. qu'ils soient détruits maintenant. Ame dɔdɔ ɖe sia ɖe. Tous les émissaires Eye wodɔ va ɖe ta o. envoyés contre toi, Eye tsi aʋa. Il est vaincu. Eye tsi aʋa. Ils sont vaincus. Eye tsi aʋa. Ils sont vaincus. Invoque-le. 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 Ele gbesɔsɔ. Il est prêt. Atɔ na fifi Il dze. va te répondre Atɔ maintenant. na fifi Il dze. te répondra Ele tɔ maintenant. na ame aɖewo Il vɔ. répond à certains déjà. Ele tɔ na ame aɖewo Il vɔ. répond à certains déjà. Woabe dɔlélewo le dzo. Leur maladie part. Woabe vevesesewo le bu. Leur amertume disparaît. Woabe agbakpekpewo le dzo. Leur fardeau lourd part. Woabe kakawo le Leur ɖeɖa. difficulté s'enlève. Wotsa yɔe. Toi aussi, invoque-le. Wotsa yɔe. Invoque-le. Wotsa yɔe. Invoque-le. Wotsa yɔe. Invoque-le. Soriandalabaya. Arakatakabaya. Kobarabababababa. Lendalababarabaya. Makambarabababababa. Moria babarababaya. Sharababababababa. Lendalababarababaya. Rokoborobobobobobobbo. Lekandalababarababaya. Mandorobosundalabaya. Moria babarababaya. Raikabarababababababa. Bondale babarababaya. Manderebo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 . Lekandalababarababaya. Rokoborobobobobobbo. Leria babarababaraba. Gbedodoɖa. La prière. Gbedodoɖa. La prière. Gbedodoɖa. La prière. Nu si dim nèlia. Ce que tu cherches, Biae le gbedodoɖa me. Demande-le dans la Biae, prière. biae, biae. Demande-le. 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 Biae. Demande-le dans la Biae. prière. Biae. Kabayanda. Kobarababa. Arakatakabaya. Kabarababe. Lobebebebebe. Manderebosa. Asokatakabaya. Soriandalabaya. Barabarababa. Rokobarobobo. Asekatakabaya. Makabarababa. Lobabarababa. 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 Sharabababa. Kandolobobobbo. Masokata kabrayanda. Mandorobo sanda la babayaka. Marekete kabayanda la babi. Moria basete le babarabayanda. Masoto kambabarabababi. Mashababarababorianda rabaya. Marakata kababarabababi. Bonda le baborianda la babayande. Marakata kababarabababi. Míedo gbe ɖa le Yesu be ŋkɔ me. Nous avons prié dans le nom de Jésus. Mía katã míage ɖe ehadzidzi me. Nous allons ensemble exécuter cette chanson. Gbedodoɖa. Awo gbedodoɖa aenya bawɔnu. Yaye miatsɔ Aɖufo futɔwo dzi. Yaye miatsɔ aɖu futɔwo dzi. Godogodo. Yaye miatsɔ aɖu futɔwo dzi. Yaye miatsɔ aɖu Satana dzi. Gbedodoɖa. Gbedodoɖa enya bawɔnu. Gbedodoɖa. Gbedodoɖa wo enya bawɔnu. Oh. Yaye miatsɔ Adufotawoji. Gblɔ be, Aƒetɔ Yesu, Déclare, Seigneur Jésus, futɔ ɖe sia ɖe les ennemis de tout genre eye wotso nye ƒome me, qui viennent de ma famille, afi yi mewɔna dɔ le, qui sont dans mon service, afi yi meɖona si le, qui sont dans mon marché, le tsɔtsi nye me, dans mon église. Yehowa ye. Éternel. Yo ho aʋa ɖe nye agbe ŋuti la, Ces gens qui se sont levés contre ma vie, Yehowa, Éternel. gbã wo nam, Brise-les-moi. gbã wo nam, Brise-les-moi. ne gbã wo na wo fifi dze. Qu'il te les brise maintenant. To wo gbedodoɖawo me, À travers tes prières, to wo kɔkɔƒoƒowo me, à travers tes supplications, to wo ɣlidodowo me, à travers tes cris, ne gbã wo, qu'il les brise, ne kaka wo. Qu'il les détruise. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Prie maintenant même. Gbedodoɖa, La prière. gbedodoɖa. La prière. Eya ye ɖuna wo dzi. Elle qui les domine. Eya ye ɖuna wo dzi. C'est la prière qui les Eya vainc. ta doe ɖa. Pour cela, prie. Doe ɖa kple tsɛkpakpa. Prie avec autorité. Doe ɖa kple xɔse. Prie par la foi. Le wo ƒome me. Dans ta famille. Afi yi nèva ɖe srɔ̃ le. Dans ta belle famille. Futɔ ɖe sia ɖe. Les ennemis de tout genre Eye wotso ɖe ŋuti qui o. se lèvent contre toi, Tso ɖe yayrawo ŋuti. contre ta bénédiction, Tso ɖe viwo ŋuti. contre tes enfants, Tso ɖe wò dzidzɔkpɔkpɔ ŋuti. contre ta joie, Tso ɖe egawo ŋuti. contre tes finances. Hey! Gloria Baya. Aʋa dzɔ. La bataille commence. Aʋa dzɔ. La bataille commence. Aʋa dzɔ. La bataille commence. Yehowa. Éternel. Ŋdi ke nyi ya. Ce matin, Wò dukɔ. ton peuple, Woƒe futɔwo. leurs ennemis Eye wotso ɖe qui ŋuti. se lèvent contre Be eux, yewo mana ŋutifafa o. menaçant leur paix, Wobe tsiwo madze eme o. menaçant leur tranquillité, Wobe viwo manyɔ o. empêchant la réussite de leurs enfants, Womawɔ nu ɖe woayi ŋgɔ na o. les poussant dans la récession, Womaɖe srɔ̃ o. les empêchant de se marier, Womadzi vi o. empêchant leur fécondité, Womakpɔ dɔ awɔ. empêchant leur emploi. Yehowa. Éternel, Fifi dze. maintenant, Kpa ŋgɔ. affronte-les, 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 Kpa ŋgɔ. affronte-les. Sharababa. Mandoka. Obarababa. Rabababababa. Raikabarababa. Rababarabababa. Soriandalabaya. Rababarabababa. Manderebo shotalabaya. Rokobarababa. Rababababa. Kobarababa. Sharabababa. Kabarababa. Dɔléle. Les maladies Si zu futɔ na o. qui sont devenues tes ennemis. Dɔléle. La maladie Si zu futɔ na. qui est devenue ton ennemi. Fifi dze. Maintenant, Eɖo la dzo. elle doit partir. Eɖo la dzo. Elle doit partir. Eɖo la dzo. Elle doit partir. Gbedodoɖa. La prière. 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 Sharababa. La prière. Kobarabababa. Makabarababa. Soriandalabaya. Manderebo shatalabaya. Rokobarababa. Rokobarababa. Soriandalabaya. Arandayandu. Yehowa. Éternel. Le nyɔnu ma be agbe me. Dans la vie de cette femme. Ŋutsu ma be agbe me. Dans la vie de cet homme. Mawu be ame ma be Dans la agbe vie de me. ce serviteur de Dieu. Esrɔ̃ be agbe me. Dans la vie de son épouse. Efia be agbe me. Ses enfants. Bubume ma. Cet homme distingué. Ministre gã ma. Ce ministre. Député Ce gã ma. député. Préfet ma. Ce préfet. Colonel ma. Ce colonel. Adjudant ma. Cet adjudant. Président ma. Ce chef d'État. Yehowa. Éternel. Dɔléle ɖo la dzo. La maladie doit partir. Dɔléle ɖo la dzo. Sa maladie doit partir. Dɔléle ɖo la dzo. Elle doit partir. Ŋdi ke ya ye. C'est ce matin. Fifi dze. Maintenant. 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 Ne dzo. Maintenant. Nedzo. Qu'elle s'en aille. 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 Ayadudu. La souffrance. Ayadudu. La souffrance. Ayadudu. La souffrance. Nu si naɖu meli o. Tu manques ton pain quotidien. Nu si nata meli o. Tu manques tes vêtements à porter. Ekɔfɛtsi su nya na o. Tu as des problèmes à payer ton loyer. Rentrée gbana vɔ. La rentrée s'approche déjà. O mekpɔ ga si asɔ wɔ fourniture na Tu n'as viwo. même pas de l'argent pour assurer la fourniture scolaire de tes enfants. Ye gale yi amewo gbɔ. Et tu te promènes d'homme en Gava homme. yi le bia gadodo. Et pour demander des prêts, Ŋdi ke ya. ce matin, Ahedada be gbɔgbɔ. l'esprit de pauvreté, Ayaɖuɖu be gbɔgbɔ. l'esprit de souffrance, Enu amadzodzi be l'esprit gbɔgbɔ. de récession, Oso ɖe yiwa dzi. Le feu! Oso. Le feu! Eso. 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 Le feu! Le Eso. feu! Eso ɖe Le yiwa dzi. feu les consume. Ne dɔgɔ le Mawu viwo dome. Qu'elle sorte des enfants de Dieu. Ne tɔ le Mawu viwo dome. Que la pauvreté sorte du milieu des enfants de Dieu. Gbedodoɖa. La prière Yehowa. éternelle. Wò ame nye yayratɔ. Toi, le Dieu de bénédiction. Wò ame nye kesinɔtɔ. Toi qui es riche. Ye míawo yi ke nye viwoa. Nous qui sommes tes enfants, Míaganɔ aya ɖuma. nous serions encore dans la souffrance. Míaganɔ ahedada Nous mea. serions encore dans la pauvreté Yehowa ye. éternelle. Ŋdi ke ya. Ce matin, Ahedada. la pauvreté. Ne ƒo te agba le mía Quel dome. pli bagage du milieu de Ne nous. ƒo te agba. Quel pli bagage. Ne ƒo te agba. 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 Kobarababa. Ramamamama. Kandala mama. No baba rabababa. Rokoboroborobo. Sukinda rabababa. Raita barababa. Sharamamamama. Kandolo bobobo. Le katayanda. Sharababa. Marayamba. Raikabarababe. Mondele babayanda. Sukindarabaya. Mashakata kabraya. Mandorobo sundalaba. Mandoro babayande. Jesus. Mashanda labaya. Míedo gbe ɖa le Yesu be ŋkɔ me. Nous avons prié dans le nom de Jésus. Míagayi edzi ado gbe ɖa. Nous allons encore évoluer dans la prière. Gblɔ be Aƒetɔ Yesu. Déclare Seigneur Jésus, Yayra yiwo katã nètsɔ kpe ɖe ŋutinye. Toutes les bénédictions que tu as associées à ma vie Hafi ye meva gbe ya me. Avant ma naissance Ye ŋubialawo kple ame vɔ̃ɖiwo. Et les envieux et les méchants Wowɔ ɖeka tsitre ɖe nye yayra ŋuti. Ont formé une coalition et se sont levés contre ma bénédiction. Woɖɔli yayra nyea. Ils m'ont même échangé la bénédiction. Yehowa ye. Éternel, Wò aʋa naxɔ yayra nye nam fifi dze. Combat et récupère-moi ma bénédiction maintenant. Xɔe nam, xɔe nam, xɔe nam. Récupère-la moi. Yayrawo ne Que gbɔ. ta bénédiction revienne. Dze na wo ne Que gbɔ. tes droits te reviennent. Nu si nye tɔwòa ne Que gbɔ. ce qui t'appartient te revienne. Eyi Mawu ɖo wa. Pendant que Dieu t'a créé, Eɖo wò ame yayra. il t'a créé béni. Megble wò Et yayra. avec cette bénédiction, Aɖe ame geɖewo tɔ le ayaɖuɖu me. il sauve plusieurs de la souffrance. Aɖe ame geɖewo tɔ le ahedada Il me. délivre plusieurs de la pauvreté. Vɔ fifia. Mais maintenant, Gbɔgbɔ ɖɔli yayra wa. les esprits ont échangé ta bénédiction. Ne ele asia ele ŋe. Quel que soit ce que tu commences, rien ne Ele va. ka ele so. Quand tu entames un projet, rien ne va. Fifi dze. Maintenant même, Xɔ yayra wa. Reçois ta bénédiction. Do gbe ɖa na xɔe. Prie et reçois-la. Do gbe ɖa na Prie xɔe. et reçois-la. Do ɣli na Prie xɔe. pour le recevoir. Yehowa le to ɖe wò ɣlidodo. L'Éternel écoute tes cris. Yehowa le se wò ɣlidodo. L'Éternel entend tes cris. Yayra La va. bénédiction est là. Yayra La va. bénédiction est là. Yayra wa Ta va. bénédiction est là. Xɔe fifi dze. Reçois-la maintenant. Xɔe fifi dze. Reçois-la maintenant. Xɔe fifi dze. Reçois-la. Aha. Oui. Sharababa. Rabababa. Kobarababa. Rayanda Makambarababe. Mandorobo shatalabaya. Lobabarabababababa. Rokobarabababababa. Arakatakaba. Ma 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 ma. Mandolo babara. Raba ba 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 Gloria ba. babara Raba ba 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 ba. Kamba bayanda. Ha yayra wa. Reçois ta bénédiction. Ha yayra wa. Reçois ta bénédiction. Miame yiwo ŋɔ miaba lɔwo. Tous ceux dont leurs mains sont trouées Nu sia nu yi ke miawɔa. et tout ce que vous entamez, Eto ko miayi. vous ne faites qu'enliser. Efe ko miaɖu. Vous ne faites que vous endetter. Ezo dze gbagbama dzi. Le feu consume cet esprit. Ezo fia gbagbama. Le feu consume cet esprit. Egbe dziƒo tsɔ yayra wa na. Aujourd'hui, le ciel te restitue ta bénédiction. Egbe xɔ yayra wa. Aujourd'hui, reçois ta bénédiction. Nu si nye tɔwò la tɔwò ye. Reçois ton droit qui t'appartient. Xɔe fifi dze. Reçois-le. Xɔe fifi dze. Reçois-le. Xɔe fifi dze. Reçois-le. Sharabababa. Rababarabarababa. Xɔ srɔ̃ɖeƒe wa. Reçois ta vie conjugale. Xɔ srɔ̃ɖeƒe wa. Reçois ta vie conjugale. Gbɔgbɔ yawo ge ɖe srɔ̃ɖeƒe o. Ces esprits sont entrés dans ton foyer. Wotsaka srɔ̃ɖeƒe wa. Ils ont même troublé ton foyer conjugal. Dzidzɔkpɔkpɔ ɖeke megali o. Il n'y a plus de joie dans le foyer. Enya vi tukui ɖea. Peu d'affaires. Edzre ye. Les querelles commencent. Eko ye. Les bagarres commencent. Tutu Les ye. injures commencent. Fifi dze. Maintenant même, Menya gbɔgbɔ mawo. je chasse ces esprits Le srɔ̃ɖeƒe wa. de ton foyer. Menya gbɔgbɔ mawo. Je chasse ces esprits Le wò ƒomea me. de ta famille. Wozɔ glatsetse. Ils ont semé la Ame rébellion, mabumabu. l'impolitesse, Efififi. la kleptomanie, Etɔmaɖɔmaɖɔ. la désobéissance, Nyɔnu nyawɔwɔ, ŋutsu nyawɔwɔ. l'obsession féminine et Siga masculine, yɔyɔ, gbekui yɔyɔ. le tabagisme et Tsɔ de ɖeviwo me na. qu'ils ont semé en tes enfants Be yewoagblẽ ɖeviwo dome na. dans l'intention de les détruire. Hey, wo ɖe adze. Ils ont menti. Yehowa tu ka ɖevi yawo. L'Éternel délivre ses enfants. Yehowa ɖe ka ɖevi yawo. L'Éternel libère ses enfants. Yehowa dzra ɖevi yawo ɖo. L'Éternel restaure la vie de ses enfants. Na eme ne nyɔ na ɖevi yawo. Que ses enfants changent. Kplɔ ɖevi yawo gbɔ. Ramène la dignité de ses enfants. Kamba rababababa. Arakatakabaya. Wobe matsi vi gbeɖe o. Il t'empêche d'être féconde. Wotsɔ dɔléle yɔyɔ na be ɖutsɔtsɔ ƒo. Ils t'ont même frappé de la candidose. Ne wo kpakple srɔ̃ mi do goa. Quand tu as des intimités avec ton partenaire de vie, Etsia la gatrɔ to. tu souffres de la perte blanche. Oya wonana ye ɖona asi anyi si eve le ɣleti ɖeka me. Ils ont rendu irrégulières tes menstruations. Eye asi ɖo anyi wa katã nyrɔna anɔ wɔ ade. Et ton sang noirci et est gluant. Wotsɔ gbɔgbɔvɔ be fibrom tsɔ de ƒodome na. Ils t'ont même introduit des fibromes spirituels dans le ventre. Ŋdi ke nyi ya. Ce matin, Gbɔgbɔ yawoa. ces esprits, Wozɔ va. le feu est descendu sur eux. Wozɔ va. Le feu! Wozɔ va. Le feu! Kaba wo ɖe to. Qu'ils sortent maintenant! Kaba wo ɖe Qu'ils dogo. sortent maintenant! Kaba wo ɖe Qu'ils dogo. sortent maintenant! Fifi dze. Maintenant même! Xɔdɔyɔyɔ. Reçois la guérison! Xɔdɔyɔyɔ. Reçois la guérison! Xɔkatutu. Reçois la délivrance! Reçois Xɔkaɖeɖe. ta liberté! Kabarababa. Rakatakabaya. Soriadalabaya. Babarababaraba. Mandarababe. Babarababaraba. Xɔnukunuviwa. Reçois ton enfant miracle! Xɔmlimaviwa. Reçois ton enfant prodige! Xɔ mariage wa. Reçois ton mariage! Kpeɖeŋutɔ nyuia wa. Ton partenaire de vie de bonne Nyɔnu moralité! kpadzi, ŋutsu kpadzi. Femme, homme! Xɔ fifi dze. Reçois-le! Xɔe. Reçois! Xɔe. Reçois! Xɔe. Reçois! Xɔe. Reçois! Xɔe. Reçois! Xɔe. Reçois! Oya. Toi, Woɖe nunya o. ils ont même amputé ton intelligence. Woɖe nunya wa. Ils t'ont dépossédé de ton intelligence. Eye zã ɖe mi gale dza tɔ sukulu dzi. Bientôt la rentrée scolaire. Gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ. Les esprits de tout genre Sia gagblɔ be le sukulu ya be gɔmedzedze mea. qui diront qu'à l'entame de cette rentrée scolaire, Magase ŋɖeke ŋutɔ gɔme o. toi élève, tu ne comprendras plus rien. Togbɔ be ge tsi xɔa me vɔa. Malgré que tu es redoublant, Ame yiwo va woagawɔ dɔ agatsɔ wu wa. les nouveaux dans la classe seront plus brillants que toi. Wozo fia gbɔgbɔ mawo. Le feu consume ces esprits. Wozo fia gbɔgbɔ mawo. Le feu consume ces Yehowa esprits. ɖe xɔ wò nunya gbɔ Que na. l'Éternel te restitue ton Ne xɔ intelligence. viwo be nunya gbɔ nɛ. Il restitue l'intelligence à ton enfant. Kobarababa. Andalabaya. Soriandalabaya. Babarababaraba. Makambarababe. Ye. Lo baba ra baba baba baba. Lo bara baba baba baba. Shara baba baba baba. Jesus. Ko bara baba. Le Yesu be ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Míedo gbe ɖa le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Mía katã míagage ɖe ehadzidzi Nous me. allons ensemble chanter cette chanson. Ŋusẽwo katã nye Mawu tɔ ɖa. Ŋusẽwo enye tɔ wo ɖa. Ŋusẽwo katã Enye Mawu tɔ ɖa. Ŋusẽwo nye tɔ. Aʋafia Yehowa. Yehowa ye. Sabaoth enye ŋusẽwo katakata. On dit que tous les pouvoirs appartiennent à ton Père. Etɔwoe tɔ enye ŋusẽwo katakata ɖe. Ŋusẽ kae le ɖu dzi o? Alors toutes les puissances appartiennent à ton Père. Et alors, quelle puissance te domine encore sur cette terre? Ŋusẽ kae le ɖu dzi o ŋdi kanyi Quelle yɔ? Puissance te domine ce matin? Dɔléle be ŋusẽ ya. Est-ce une puissance de la maladie? Gbɔgbɔvɔwo be ŋusẽ ya. Une puissance démoniaque? Ƒome be ase ɖe le ɖu dzi wa. Un sorcier de famille qui te domine? Ame vɔ̃ɖi ɖe le miabe kɔa Un me. Méchant de votre quartier Eye le ɖu dzi wa. Qui te domine? Ao ɖe. Non. Mate ɖu dzi o Il ne ɖe. Peut jamais te dominer. Etɔwoe nye Yehowa. Ton papa est l'Éternel. Etɔwoe nye Ton Yehowa. papa est l'Éternel. Etɔwoe nye Ton Yehowa. papa est l'Éternel. Ŋusẽwo katã le ebe si Alors, me. il détient tous les pouvoirs. Ŋusẽwo katã nye etɔ. Toutes les puissances lui Ŋdi appartiennent. ya. Ce matin, Eɖiɖi va. Il est descendu. Eɖiɖi va. Il est descendu. Eɖiɖi Il va. Est descendu. Be yeana wo ŋusẽ. Pour te donner le pouvoir. Yeana wo ŋusẽ. Pour te donner le pouvoir. Ɖe nu yiwo le ɖu dzi wa dzi. Sur tout ce qui te domine. Ɖe nu yiwo le ɖu dzi wa dzi. Sur tout ce qui te domine. Nu yiwo le kpatsɛ ɖe Tout wò luʋɔ ce qui dzi. Domine ton âme. Xɔ ŋusẽ fifi dze. Reçois la puissance. Xɔ ŋusẽ fifi Reçois-la, dze. reçois-la. Xɔ ŋusẽ fifi Reçois-la, dze. reçois-la. Ouais. Reçois-la, Ouais. reçois-la, Ouais. reçois-la, Ouais. reçois-la, Ouais. reçois-la, Ouais. reçois-la, Ouais. reçois, Ouais. reçois, Ouais. reçois, Ouais. reçois, Ouais. Reçois. Makayanda. Kobarababa. Marandeka. Zoriandalabaya. Mazataka. Edrɔe ko ne ku. Tu as simplement rêvé Be ame ɖe sɔ ne tɔe. Que quelqu'un t'a piqué d'un objet Ye fɔ le ŋuti la me kɔa. Et tu t'es réveillé physiquement Yesu dɔnɔ. Et tu es devenu malade. Fi ka wò ŋusẽ ɖe? Où est ton pouvoir? Fi ka wò ŋusẽ ɖe? Où est ton pouvoir qu'on t'a donné? Yehowa be ŋusẽ yi wò na La puissance que l'Éternel t'a donnée. o. Yehowa be atsɛkpakpa yi wò na o. L'autorité qu'il t'a donnée. Elabe ne ŋɖe nyi etɔ ɖe tɔ la. Si quelque chose appartient à un père, Evia nyi na ebe dɔme. Le fils doit l'hériter. Evia nyi na ebe dɔme. Le fils l'hérite ou l'enfant l'hérite. Yehowa be ŋusẽ wa. La puissance de l'Éternel. Evia ye nenye. Tu es son enfant. Ezu dɔmenyila na ebe Tu es ŋusẽwo. Devenu héritier de la puissance. Fifia. Maintenant, Fi ka ŋusẽ le où o? Est cette puissance? Yɔ sɔ agbe wòle bɔbɔ le o. Il joue avec ta vie. Yesu kluvi na Et tu es dɔléle o. Devenu esclave aux maladies. Fi ka ŋusẽ Où ɖe? est la puissance? Fi ka ŋusẽ Où ɖe? est-elle? Fi ka Où ŋusẽ ɖe? est-elle? Fifi dze. Maintenant, Nu yiwo le kpatsɛ tout ɖe ce dzi wa. qui te domine, Tɔ le wa ba lɔ me. Sors de leurs mains. Tɔgɔ le wa Sors, ba lɔ me. sors, sors, Tɔ. sors, Tɔ. sors, Tɔ. sors, sors. Tɔ fifi dze. Sors maintenant même. Mebe tɔ fifi dze. Sors maintenant. Nu yiwo le kpatsɛ ɖe dzi o. Tout ce qui te domine, Tɔ le wa ba si me. Sors de leurs mains. Yehowa be ŋusẽ ava. La puissance de l'Éternel est là. O ɖo la ɖe srɔ̃ koko. Et tu devrais te marier dans ce Maganɔ lieu. srɔ̃ mademade ma Tu me ne o. devrais plus vivre dans le célibat. Maganɔ srɔ̃ Tu ne mademade ma me devrais o. plus vivre dans le Elabe célibat. le miabe ƒomea Parce mea. que dans votre famille, Gbɔgbɔ ma ye le ɖu fia ɖe amewo c'est dzi. cet esprit qui domine sur les Wo gens. me ɖena srɔ̃ o. Ils ne se marient jamais. Wo me biɔna ame ta o. On ne paie jamais la dot. Efu kɔ ve fɔna. Elles ne font que tomber enceinte Adzi vi la gbɔ va. Et revient après l'enfant. Oye nye Yesu tɔ. Toi, tu appartiens à Jésus. Ye ŋusẽ agale ɖu dzi wa. Et cette puissance te domine encore. Egbe. Aujourd'hui. Egbe. Aujourd'hui. Xɔ dziɖuɖu ɖe ŋusẽ ma Reçois la dzi. Victoire. Xɔ dziɖuɖu ɖe ŋusẽ Reçois ma la dzi. Victoire. Xɔ dziɖuɖu ɖe ŋusẽ Reçois ma la dzi. Victoire. Kambarababa. Marakataka. Oye ku drɔ̃e. Toi, tu as rêvé Bo sɔ ŋɖe sɔ tɔ ye. Qu'on t'a piqué d'un objet. Ko gbe nya fɔ kpoa. Et pendant que tu t'es O su réveillé, dɔnɔ. tu es devenu malade. So tadzi kaka va yi De afɔ ta gɔme. tête à la plante des pieds. Enua va le ɖisa le lãme na o. La chose doit circuler dans Enua ton va le corps. zɔ le lãme na o. La chose est mobile Le dans wo ton me afi corps. ɖeke be ganye tɔ o. Toutes les douleurs dans ton corps. Gbɔgbɔ ma wɔ se. Cet esprit Dogo le wa ba si me fifi dze. Sort de leurs mains. To le wa ba lɔ me fifi dze. Sors de leurs mains maintenant. Xɔ Yehowa be ŋusẽ. Reçois la puissance de Xɔ Yehowa be l'Éternel. ŋusẽ. Reçois-la, reçois-la. Na sɔ ɖu wo dzi. Et va les dominer. Na sɔ ɖu wo dzi. Va les vaincre. Aso. Marak, les Aso. Sorciers. Les sorciers. Aso. Les sorciers. Aso. Les sorciers. Xɔ ŋusẽ na sɔ ɖu wo dzi. Reçois la puissance pour les Xɔ dominer. atsɛkpakpa na sɔ ɖu wo Reçois dzi. L'autorité pour les vaincre. Xɔ atsɛkpakpa na sɔ ɖu wo dzi. Reçois l'autorité pour les vaincre. Ne ekpɔ asewo asetɔ ɖe gbana. Quand tu vois un sorcier venir, Anɔ si dzo. Tu le fuis. Anɔ si dzo. Tu le fuis. Anɔ si dzo. Tu le fuis. Nu ka ta na si dzo? Pourquoi vas-tu le fuir? Asetɔwoe la nya wa. Est-ce les sorciers qui Alo vont woe te la nya wo. Renvoyer ou c'est toi Xɔ qui vas ŋusẽ fifi dze. Reçois la puissance. Xɔ ŋusẽ fifi dze. Reçois-la. Ouais. Reçois. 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 Xɔe na sɔ nya wo. Reçois la puissance pour les Xɔe chasser. na sɔ ɖu wa dzi. Reçois la puissance pour les Wo vaincre. ƒome ŋusẽ. Puissance de famille. Wò ƒome gbɔgbɔ. Esprit de famille. Kɔ kpa nyinatse ɖe dzi o. Qui domine sur toi. Kɔ kpa nyinatse ɖe dzi Qui o. domine sur ton âme. Egbe. Aujourd'hui, Ewoe la kpatse ɖe wa c'est toi dzi. qui vas les dominer. Ewoe la kpatse C'est ɖe wa toi qui dzi. vas les dominer. Ewoe la kpatse C'est ɖe toi wa qui dzi. vas les dominer. Togo ɖe wa ba si Sors de me. leurs mains. Togo ɖe wa ba si me. Sors, sors. Togo. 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 Sors. Kabarababa. Barakataka. Sɔri andalabaya. Mazondabaya. Mi ma nɔ gblɔ le nu me be mi nyi Mawu viwo On ne ko. va pas déclarer ouvertement qu'on est enfant de Dieu. Hafi woanya be nyi Mawu via. Avant qu'on reconnaisse que tu es Na enfant ame ɖe de Dieu, tsitre ɖe ŋuti wa. si quelqu'un se lève Eɖo la contre toi, dogo Mawu. la personne doit croiser ton Dieu. Adogo ma be Elle ŋusẽ. doit croiser la puissance de Dieu. Adogo ma be Elle dze doit gbagba. croiser l'autorité de Dieu. Xɔ dze gbagba ya. Reçois cette autorité. Xɔ ŋusẽ ya. Reçois-la. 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 Kambarababa. Marakayanda. Suriandalabaya. Mandolo bayanda. Makambarababe. Machakatakabraya. Eli yi ne do dɔnkusu ya. Les cris que tu as poussés ce midi, O se wo wli dodo. le Seigneur a écouté tes Yewo cris. ase wo wli dodo. Le Seigneur a écouté tes Nu prières. yi ne bia la. Ce que tu as demandé, Tonti ava. la réponse est Ndodo là. ava. La solution te Ndodo parvient. ava. La solution te parvient. Ndodo ava. La solution est venue. Ndodo La ava. solution est là. Xɔdziɖuɖua. Reçois-la. Xɔdziɖuɖua. Reçois ta victoire. Xɔdziɖuɖua. Reçois-la. Xɔdziɖuɖua. Reçois-la. Xɔdziɖuɖua. Reçois-la. Xɔdziɖuɖua. Reçois-la. Xɔdziɖuɖua. Reçois. Kambarababa. Marakatakaya. Soriandalabaya. Mazotarabaya. Makambarababe. Mandarabaya. Lobabarababa. Masandabaya. Raikabarababa. Kambroyanda. Egbe Yehowa ɖu dzi na wo. Aujourd'hui, l'Éternel a vaincu pour Egbe toi. woɖe wò to le dɔléle me. Aujourd'hui, tu es délivré de ta maladie. Gbɔgbɔvɔwo be dɔléle. Maladie démoniaque, Fiƒode be maladie dɔléle. venant des malédictions, Mamiwatɔwo be maladie venant dɔléle. des sirènes, des eaux, Adzowo be maladie dɔléle. provenant des sorciers. Woɖe wò to le me Le fifi dze. Seigneur t'en délivre Woɖe maintenant. wò to le me Le fifi Seigneur dze. t'en délivre Woɖe maintenant. wò to le me Le fifi Seigneur dze. t'en délivre maintenant. Xɔdɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Xɔkatutu. Reçois la délivrance. Xɔgaɖeɖe. Reçois la libération. Agbe nenye Que la tɔ. vie t'intègre. Yayra nenye Que la tɔ. bénédiction vienne à toi. Kabarababa. Barakatakabaya. Ramamamamama. Barababarabaya. Kobarabababa. Barakatakabaya. Soriandalabaya. Lebabokataka. Xɔviwa. Reçois ton enfant. Xɔviwa. Reçois ton enfant. Xɔviwa. Reçois ton bébé. Yehowa ya do ŋugbe na wo. L'Éternel a promis Xoxoxoxoxo. d'ores et déjà Be le fufɔ ge. que tu tomberas Ele enceinte. vi dzi ge. Tu enfanteras. Vɔ gbɔgbɔ yawoa. Mais ces esprits Wobe yewo ma ne kpɔ. veulent pas voir Wobe yewo ma ni se o. entendre. Ŋdi ke nyi ya. Ce matin, Dziƒo le que le décidé. ciel décide. Dziƒo le maintenant. Le décidé. ciel prend sa décision. Dziƒo le Le ciel décidé. prend sa décision. Xɔviwa kpata. Reçois ton bébé. Xɔviwa kpata. Reçois brusquement ton bébé. Xɔviwa kpata. Reçois brusquement ton bébé. Xɔviwa kpata. Reçois-le. Kabarababa. Barakataka. Azewo la nɔ wɔ ya. Les sorciers le feront. Vɔ nukunu la dzɔ. Mais le miracle aura bel et Amlima bien la dzɔ. lieu. Le mystère aura bel et bien lieu. Amlima la Le dzɔ. mystère aura bel et bien lieu. Amlima la Le mystère aura dzɔ. bel et bien lieu. Amlima wa. Reçois ton mystère. Amlima wa. Reçois-le. Amlima wa. Reçois-le. Ouais. Reçois. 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 Reçois. Amlima. Le mystère Ne dzɔ le agbewo me. qu'il s'opère dans ta Ne vie. dzɔ le agbewo me. Qu'il s'opère dans ta vie. To le gbɔgbɔ yewo ba si me. Sors de l'emprise de ces Ƒome esprits. gbɔgbɔwo. Les esprits de famille Yewo be yewoa gblẽ agbewo qui dome. veulent détruire ta vie. Yewoa gblẽ agbewo Qui dome. veulent détruire ta vie. Hey, to le wobe alɔ me. Sors de leurs mains. Togo kaba. Sors vite. To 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 kaba. Sors. Egbe. Aujourd'hui, Yehowa ɖe wo le wobe takpekpewo l'Éternel me. te délivre de leur réunion. Yehowa ɖe wo le wobe asi me. L'Éternel te délivre de leur main. Woatse kpakpa ɖe woa dzi. Reçois la domination Woatse sur eux. kpakpa ɖe woa dzi. Reçois l'autorité sur eux. Xɔ ŋusẽ ɖe woa dzi. Reçois le pouvoir sur eux. Ne nɔ te be le Yesu be ŋkɔmea. Si tu te tiens au nom de Jésus, Woabe takpekpewo la gba. leurs réunions seront brisées. Woabe ɖoɖowo la kaka. Leurs projets seront anéantis. Azu dziɖula ɖe woa dzi. Tu deviendras vainqueur sur eux. Le Yesu be ŋkɔme. Au nom de Jésus. Le Yesu be Au ŋkɔme. nom de Jésus. To kuku ɖeɖe me dɔnɔwo woada asi ɖe woabe Que les dɔlélewo. malades placent la main sur leur maladie, Aƒetɔ le dɔ yɔm. là où ils ont mal. Le Seigneur guérit. Yebe ŋusẽ le dɔ yɔm le mía dome. Sa puissance guérit parmi nous. Edo ɣli nɛ Tu as crié à be ne l'Éternel wòava yɔ dɔ ye. qu'il vienne te guérir. Edo ɣli nɛ Tu as crié à be l'Éternel ne wòava tu ka qu'il ye. vienne te délivrer. Edo ɣli Tu as nɛ crié à l'Éternel be wòava trɔ ye be qu'il vienne agbe be changer ŋutinya. ton histoire. Edo ɣli Tu as nɛ crié à l'Éternel be yedi be que tu veux ne nɔ ye be adzua me kple ye. qu'il soit dans ton commerce avec toi. Ne nɔ ye be ɖoɖo yi ke le sia me na Qu'il ye. soit dans ton projet avec toi. Eva. Il est là. Eva. Il est là. Eva. Il est là. Ese wò ɣlidodo. Il a écouté tes cris. Esɔ ŋuɖoɖoa va. Il a apporté la solution. Fifi dze. Maintenant, Le Yesu be ŋkɔ me. au nom de Jésus, Adayaya. reçois la guérison. Adayaya. Reçois la guérison. Tagɔme vovo. La sinusite, Etokuku. la surdité, Ŋkuvi gbagba. la cécité, Adetutu. le mutisme, Yesu yɔ dɔmewo na mi. cette maladie. Mebe Yesu yɔ dɔmewo na mi. Jésus vous guérit de cette maladie. Ele dɔ yɔm. Il guérit. Dzimeƒu wo. Ta colonne vertébrale Adɔyɔyɔ. reçoit la guérison. Aɖaʋa dɔléle. La déficience mentale Adɔyɔyɔ. reçoit la guérison. Akɔta. Maux de poitrine, Evewo me. maux de gorge, Ƒodowo me. maux de ventre Adɔyɔyɔ. reçoit la guérison. Dɔléle ɖe le ŋuti o. Tu souffres d'une maladie, Wobe woawɔ dɔ na o. on veut même t'opérer. Dɔlélea ne bu fifi dze. Qu'elle disparaisse maintenant. Ne bu le Yesu be Qu'elle ŋkɔ me. disparaisse au nom Mebe de ne bu le Jésus. Yesu be ŋkɔ me. Qu'elle disparaisse Mebe au ne nom bu de le Jésus. Yesu be ŋkɔ me. Qu'elle disparaisse au nom de Mi Jésus. xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la Mi guérison. xɔ katutu. Recevez la délivrance. Mi xɔ gaɖeɖe. Recevez votre Mi xɔ libération. miabe dziɖuɖuwo. Recevez votre victoire. Le Yesu be ŋkɔ Au me. nom de Jésus. Kplibɔ kplibɔ. La paralysie Adɔyɔyɔ. reçoit la guérison. Aliƒutowo me. Les os de ta hanche, Megate ŋdzɔna. tu n'arrives plus à te Megate redresser. zɔna. Tu n'arrives plus à marcher. Adɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Lãmekɔdzo. Les bouffées de chaleur. Adɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Edzitete. Le gros cœur. Adɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Ekulanɔme. Tumeur dans tes seins. Adɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Fi sia fi kua miɔ ɖo na. Partout où il y a la tumeur. Adɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Ekua ne bu fifi Que la dze. tumeur disparaisse Le maintenant. Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Sida. Le sida. Cancer. Le cancer. Hépatite. Les hépatites. Diabète. Le diabète. Cancer de prostate. Le cancer de prostate. Cancer de l'utérus. Le cancer de l'utérus. Cancer du sang. Le cancer du sang. Cancer du sein. Le cancer du sein. Mi xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Mebe mi xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Tso miabe ta dzi va yi afɔ De gɔme. votre tête à la plante des pieds. Dɔlélewo ne bu. Que les maladies disparaissent. Dɔlélewo ne bu. Que les maladies disparaissent. Eʋu kame tutu. Maladie dans les nerfs. Adɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Emasi. La drépanocytose. Adɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Akloli. L'hernie. Adɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Etsigblegble. La zoololigospermie. Adɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Vidzidɔkuku. Utérus infertile. Adɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Asiɖoanyi tsona. Ménopause précoce. Eʋu ne tɔ le ŋuti fifi dze. Commence par saigner maintenant. Le Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus, Aƒetɔ le dɔ yɔm. le Seigneur guérit. Aƒetɔ le dɔ yɔm. Le Seigneur guérit. Aŋɔwo me. Douleur de bas-ventre. Adɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Cholestérol. L'hypercholestérolémie. Adɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Chaude pisse. La chaude pisse. Syphilis. La syphilis. Gonococcie. La gonococcie. Dɔléle mɔ ne bu le miabe Que lãme. ces maladies disparaissent de votre corps. Koko. L'hémorroïde. Mi xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Dɔléle yiwo me yɔ. Les maladies que j'ai citées, Kple yiwo nye me yɔ o. que je n'ai pas citées, Yesu yɔ dɔmewo na mi. Jésus vous en guérit. Mi trɔ zu lãmesẽtɔ. Obtenez votre bonne Mi santé. trɔ zu lãmesẽtɔ. Obtenez votre bonne Mi santé. trɔ zu lãmesẽtɔ. Obtenez votre bonne santé. Eku ɖe zu agbe na mi. La mort vous soit transformée en Fiƒode vie. ɖe zu yayra na mi. Bénédiction en bénédiction. Nuwɔma dze La récession, Edɔ makpɔwɔ. le chômage, Ahedada. la pauvreté, Ayaɖuɖu. la souffrance, Efe be agba. le fardeau de dette, Evi be dzi be agba. la stérilité, Esrɔ̃maɖe be agba. le célibat, Tsakatsaka le srɔ̃ɖeƒe. les crises conjugales. Yesu ɖu dzi na mi. Jésus a vaincu pour vous. Mebe Yesu ɖu dzi na mi. Jésus a vaincu pour vous. Le Yesu be ŋkɔ Au me. nom de Jésus, Ɖevi yiwo ma dzidzo woatɔ suku dzia. les élèves ou apprenants qui vont commencer Yehowa très be asi ne bientôt, va mia dzi. que la main de l'Éternel vienne sur Ne na vous mi nunya. et que le Seigneur vous accorde l'intelligence Miadze sukua gɔme le dziɖuɖu me. afin que vous démarriez la rentrée scolaire avec succès. Meɖe kuku miabɔbɔ mianɔ anyi. Veuillons nous asseoir. Yehowa medo gbe ɖa. Éternel, je prie, Ale ɣeyiɣia le ŋusẽm ɖo. vu les difficultés qu'il y a en ce moment, Ye ame yiwo womekpɔ womekpɔ. Préparer woabe viwo be rentrée wa. Et ceux-là qui n'ont pas encore les moyens afin d'assurer la rentrée scolaire de leurs enfants, Nukunu Mawu meɖe kuku na. Dieu de miracle, je t'en prie. Yehowa etana mɔ le afi mɔ meli o. Éternel, tu ferais le chemin là où il n'y a pas. Ta mɔ yeye na wo. Fraye-leur un nouveau Ʋu mɔ chemin. yeye na wo. Fraye-leur un nouveau chemin. Bena kaka ɖeviwo la dze suku gɔme la. Le temps que la rentrée ne reprenne, Dzila yiwo si ŋutete meli oa. Les enfants qui n'ont pas de moyens, Ŋutete wa ɖo wa si be woate préparer woabe viwo be rentrée. Qu'ils aient suffisamment de moyens pour préparer la rentrée des enfants. Le Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Papa me do gbe ɖa me sɔ gamenɔlawo de asi wo me. Père, je te confie les malades mentaux. Yɔ dɔ woabe susuwo. Guéris-les. Yɔ dɔ woabe amenyenyewo. Guéris-les. Na be woabe ŋkume ne kɔ. Qu'ils soient guéris, Wato qu'ils reprennent ava nɔ leur mía dome. Lucidité afin d'intégrer la société. Le Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Papa me do gbe ɖa zi Père, ɖeka. Je prie une fois encore. Mawu ne yra wò ke kpɔ video ya kaka woe nua ne Kristo ne va ɖu dzi nɔ ŋkɔ la wɔna mo la s'abonner, la liker, la partager to be wɔwɔ mea ɖe Mawu la to dzi o la wɔ nyuie na ame ɖe nɔvinye fiƒode ne fiƒode ɖe le agbe me nɔ gbe be madzo wa le kpe o le camp de prière Jésus est la solution de Kpove no va Kpovea Mawu la ɖe fiƒode wa edziɖuɖu la va Kpove tous les jours gbedoɖa yina dzi ɛn supermarché de prière ye lo tous les jours gbedoɖa yina dzi gbedoɖa matin, soir, tous les jours keŋgbɛ wòtri ƒe nuwuwua míewɔna gbedodoɖa gã tsitsidɔn gbaku gbedodoɖa gã ke va na eme ye amewo nyena si so edu vovovowo me va bɔna plus de 10 000 personnes emi nɔna du dona gbe ɖa Mawu to ne dzi gbãna nu kakana nu ɖuna dzi kpovia ɖe míatɔ ɖe amenuveve Mawu ne amenuveve be ne aɖahoa ne dɔléle dze dzi o no kɔ va kpovea o Mawu le yɔ aɖahoa dɔ na mo aɖahoatɔ be kpa le biɔna ɖokuinye se be ne ɖe Mawu ŋusɔ vision ne míatɔ wa ɖe aɖahoatɔ gbogbo ko le kpa wa me ye Mawu le yɔ dɔ na wo le dzo buwo gbalẽ va wo le yɔ dɔ na wo le dzo aɖe fi kɔ la yi o wala va nɔ afi ɖewo la nɔ dabui nɔ anɔ ɖe agbe nɔ anɔ gblɔ nyamaɖinyawo wa le kpove ya ɖe gbedoɖa ƒuƒui ye Mawu sɔ le yɔ dɔ le kpove nɔvinye na dzo so va be ɖo kpove Kristo la ɖu dzi ɛn Kristo la ɖe ɖeka ke ŋdi be magba yɔ mía fofo mía nɔ mía tɔwo ke le Europe me wo ke le Belgique kpa anyigba dzia be matɔ nɔ be octobre mea míatɔ gbɔna mía gbɔ du 10 au 12 octobre míatɔ le Belgique kpa anyigba dzi du 15 au 16 ela nɔ Denmark kpa anyigba dzi ɛn du 15 au 16 ela nɔ Denmark kpa anyigba dzi du 17 au 19 a ela nɔ Hamburg le Allemagne kpa anyigba dzi amenuvevea gbɔna mía gbɔ nɔvinye dziɖuɖu la ɖo aƒe agbo gbegblẽwo la ƒo te agba gbɔgbɔ vɔ̃ be wo ko va le ɖu le agbe me na wa wòla dzi o magba kpɔ edziƒo la kɔ asi dzi amenuvevea egbɔna mia gbɔ gba to ŋuti wo sia axɔe eva ɖu dzi nɔ akpe amewo tso miɔ dzi kpakple ɖusi dzi yevo gbakɔ ame yibɔ be mɔ ba ame ɖe gbɔna Mawu la to dzi la wɔ nyuie na yewo miava miava kpɔ gome le me ema dzidzimea place ko da wɔ nuwo le gbaku tsɔtsia wa mi la sɔ wa be ŋkɔ gbaku do numéro de téléphone ko mi la yɔ sɔ ɖo ɖa mi miasɔ préparer gododo ya Mawu ne yra sia Kristo ne ɖu dzi nɔ shalom shalom. N'oubliez pas de vous abonner et de cocher votre cloche de notification.